Tiprasa dophani bagwi belaino kaham koktwma. TTAADC haphangni bwkhaktwi football thwng kwrwng chwla bwrwirok phatar haste Haryana o thwngna sep mankha. Lam rwnai September 14 salmari kwrak sal phungo. O kaham koktwmano saklaikha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia bini baithang tongma nogo 13 salmari sarini jolao. Logi tongo thwngmung tangbedekni EM Suhel Debbarma tei mung gwnang coach Subodh Debbarma. Chwng kaisa football team Haryana o thwngna thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tini oro achugwi kaisa press meet khlaimani. Tei chini oro achukjak tongo chini honorable CEM TTAADC ni, tei khoroksa tongo chini senior coach, tei bo tongo chini khoroknwi khoroktham senior coach, borokno bo chwng sinimung riphinai. Tabuk ang chini borom gwnang CEM no press meet khlainani bagwi ang jora. Belai khe hambai, belai khe khatungmani jora. Ani hinkhe tini chini bwskango tongo Honorable EM Sport, tei bo chini Honorable Coach, tei manager rok tongo, tei bo chini thwng kwrwng rok chini uklok. Khwnani simi Haryana o thangnani bagwi Haryana ni Rohtak kaisa jaga bumung, a jaga o chwla rok under 19 India ni kaisa competition wngnai, Student Olympic Association India hwnwi borok organize khaiwi a jaga o thangwi participant khainai, bwrwi rok under 22 borok bo haino a jaga thangwi participate khainai. Thangnai bisi rogo bo haino chini ADC haphangni wngwi borok thwngwi phaijak chini honorable coach Da Subodh Debbarma boni netritwe bo borok twlang thangwi 2017 o bo India ni champion mawi phaikha. Chwng asa khlaio tabok bo haino chini oroni thwng kwrwng rok jotono kwplai wngwi phainai hwnwi khatung laijak. Hwnkhe khwna phung 8 ta ni simi borok Agartala rail station ni hoite thangnani chainai. Thangwi Haryana ni Rohtak jaga o kaisa borok competition o participate khainai. Hwnkhe thwng kwrwng rok tongo tini chwla rokni, under 19 ni chwla rok Hayung Jamatia, goalkeeper, Sobat Jamatia, captain, John Jamatia, Anthony Koloi, Naisa Jamatia, Sinsluk Jamatia, Bikram Chakma, Kwtal Jamatia, Santajoy Reang, Jagat Kishore Jamatia, Johnny Jamatia, Sahil Jamatia, Bhakta Sadhan Jamatia, Monish Debbarma, Noni Koloi, AB Debbarma. Chini coach wngwi nai aro Buddha Debbarma tei manager wngnai Bijoy Jamatia. Borok chini o thwng kwrwng bodolrokno loge rwui mwthwngwi chini Tiprasani mwkhang chwng rwnai asa khlaiwi, thangnai bisi hai borok bo haino kwplai wngwi phainai. Tei bo bwrwini bisingo tongo Payal Jamatia, nini Buddha Lakshmi Debbarma, Sonali Debbarma, Meenakshi Debbarma, Rosi Debbarma, Sumita Jamatia, Uma Devi Jamatia, Saloni Jamatia, Nisha Jamatia, Jibika Debbarma, Suwari Debbarma, Sima Debbarma, captain, Sample Jamatia, Sifti Debbarma, Kobita Debbarma, Kriti Jamatia. A jaga coach wngnai Bijoy Jamatia, manager hinkhe Suman Debbarma. Omo hai khe borokni netritwe thangwi Haryana o borok, Suron Debbarma. Borok thangwi a jaga o chini ADC haphangni hoite chwng je mansak chwng borokno chubanai, chini EM ni sport puila o no borok bai kok salai paijak, borokni chanani nungnani joto khoros je mansak chini ADC haphangni hoite chubanai. Tei bo chini Da Subodh borom gwnang coach, bo boni bektigoto sak tharmani bagwi bono belai khe paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. Tei bo phainai salogo chwng chini TFL tabok choli tongo, nirok nuknai bwskang TFL ni match o bo haino jephru final match wngnai aphuru chini Bharat ha kotorni thwng kwrwng khoroksa football Baichung Bhutia phai sok phainai, abo bo chini Maharaja salai tongo. Bono oro toi phaimani chief guest khe tobomani bagwi. Teibo phainai salo chini Tipra hasteni thwng kwrwngrokno football, especially football hinkhe chini Tiprasani bagwi belai thwngmung, mane chwng bono chajago tei thwngnani bagwibo rwngkugo. Chwng o jaga jotoni sai chini skill tongkugo. Hani bagwi phainai salo bo chwng chini football no teibo Tiprasa rokno kuchugo tisa rwnani bagwi chwng thangnai Delhi o bo chwng 28 tarikh o Brazil ni ambassador bai Maharaja ni netritwe chwng malaikha. Aphuru bo haino Brazil ni coach no chwng oro Tripura haste o tobowi chini thwngkwrwng omo hai, tamo swnai, 16, 17 omo hai selection khaiwi borokno kaisa jaga o tongwi, borok ni Brazil ni coach bai tobowi chwng phwrwngwi phatar haste o simi ya, bidesh o bo chwng rohormani bagwi chesta khai tongo. Hingke tabok bo haino borok oro Olympic, Student Olympic Association ni je thwngkwrwng kok Bharat haste ni joto ni sai kwplai kok bo bidesh o ma thangnai. Nini chini coach tei singo sakha bo tei bo, boni khuk twi chwng khna lainai. Singapore hai hingke ba Malaysia o ma thangnai. Hingke chini Tiprasa ni mwkhang tei bo kuchugo kainai jodi tini borok Bharat ha kotor o kwplai wngkha hingke bidesh o chwng thanglai manai. Ang borokno wish khaini muchungo, kha bai hamjakma yapharo borok chini Tiprasa ni mwkhang chwng rwthwng, kwplai wngwi phaithwng, omo chwng asa khlaio. Chini ADC ni bwkhak twi bo chwng tei bo yak bara borokno chwng chubachu khlainai. Tabok chwng phaidi chini coach ni khuk twi kok khna lainai. Ari phachingni chini CM sir no khulumo, tai chini EM sir sports, youth affair and sports ni, tai chini media, tai ani khapangni player rok, jotono tini no ani khapangni hamjakma yapharwi tini ang oro kok thai se ano. Football no, football emon ekta jinis, chini thwi bai no bo kwrwngjak hinwi ang uansukgo. Tamo hwnmale jesa phano wngdi chwng buini sai tei kisa aborjak. Aboni bagwi chini onek Tripura rajyo o chwng nai naikha hinkhe norok jotono gorbo wngnani kok, mane kha bai hamjaknani kok. Ek somoyo Tripura rajyo o chwng nugo, chini borokni songkha football o onek kom, kintu chwng tabuk A division, B division, C division ba Rakhal Shield, amo hai jaga chini borokno maximum chwng tabuk mark dakogwi tongo. Ang teibo kaisa request khainai, sudu football ya chwng onnanno event o bo chwng omo hai kheno khlai lainai, chini sir songni sohojogita bai, chini media person rokni sahos rwmani bai, tai ang bisas khaio chini o team tabuk Haryana ni rugo thangwi nai kaham result khaiya hwnwi nai, ar jebabe chwng jotono saimano, goto 15 din age no chwng nijera alochona, alap alochona khainai, sir song bai alochona khaikha, sir songno onumodon mankha chwng, manmani pore chwng coaching arombo khaikha, sara Tripura rajyo o chwng 165 jon moto chini oro selection o phaikha, aboni moidhe chwng first selection o narwkha 37, ebong abono 37 ni moidhe chwng 16 jona main team khaikha. O main team no tabuk chwng Haryana o thanani apta somoio chwng rwana rwnai. Ang Isorni thani omono kaisa ani muchungmung, chini coach tai chini manager rok kaham khe mwthangwi chini Tripura rajyono totha chini ADC no jolok jolok molok molok khe mwkhang chwngwi ses mwnwi mwnwi phailainai chwng o jagani haching sir sai khwna rwkha. O jagani champion wngnai, India ni jara champion wngnai borok thang thwngwi nai international o. Hwnkhe bigoto 2-3 bochorni age chini o ADC ni team wngwi thangwi nai sara prithibo ekta lara rwkha je Tripura rajyo borok bo jaga wngkha Tripura rajyo omo hai ekta bui ma uansukha ebong media o bebak no face wngkha. Amo hai khe o team bo manthwng, abono ani Isorni thani ani kaisa mane diyaio. Ar pasapasi susto sorike thangbaithwng, kebo kunu kosto ta manbaithwng, hwnkhe aboni bagwino chwng advance no ticket rok khaijak chini, phiroknani bagwi bo chini ticket khaijak asa khaio, sudu chwng tabuk tamo waiting chwng result. Chwng jotono khwnai tongnai sara ADC ni area, sara gota Tripura rajyoni borok, o je Haryana thangnai rok, tamo result khaino, tamo result khaino, chini bwkhao haino kaisa khep khep tongnai. Kajei chini o khep khep tongmano chwngno buini bwskango bwkha kotor kuar khe khakla phehlainai ADC team hwnani bagwi daitto chini player rokno. Ang tai bisi kok saliya, khela dula thwngna thang tini anondo jemon tongo, kosto bo temon tongo. Amo hai kheno chwng mane gat protigat no par wngwi nai, ses mwnwi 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 lainai chwng o jaga o taisa o sal chwng yago chwng somordhona nanai, amo hai mane diro bisas nawi nai norok se chwngno o saphai rw phaidi. Ang khe ani ama osusto wngwi thwi thangmani pore ani amani mane borok bwragirok to bosor mane dibasi hino, aboni bagwi ang thanani ani kunu chance kwrwi. Tobe ang chesta khainai 17 tarik amani paikha khe 18 tarik ang flight bai phano thanai, tobe eto sure ya. To phano chesta khainai, chesta o tongnai ang. Ar ang aswk saino je chini player rok selection khaima jaga bo chwng joto parisa jora twi chwng kaham chesta khaikha selection khainani. Aboni bagwino paithaiya teisa hambai rwinai ang jotono no khulum yapharwi ani borokno. O koktwma kaham khwnawi kha srangjak baikha hani lukurok. Kaham thwngwi kwplai wngwi phaitun dopha tei hani mung kwchwng khlaitwng, obo haino diyaimung hani lukurokni.